السلام عليكم جمهورنا الرياضي، مساء الخير عليكم. اليوم جينا نهضروا على لي ديكلاراسيون تاع اللاعب الفرنسي حسام عوار، لانه راه ديكلارا باللي إلي فيير دو بورتي لو ماي بلو. هذاك شي شغله انا بروحي عمري ما درت عليه وعمري ما جبت عليه ولا درت عليه فيديو. مي لي ديكلاراسيون هادو ما هاد لي ديكلاراسيون ما يضروش. الحاصل نسمعوا عنصرية فرنسا وعنصرية لو بريزيدون تاع لا فيديراسيون تاعه، والرد تاع اللاعب ذو اصول سينغالية باتريك إيفرا. راه في 2 سيمان رد عليه ورد عليه بالقوي. اسمع معايا خويا، اسمع معايا لا فيديو وفهم المعنى. مرحبا بك يا عوار في دولة العنصرية. نعرفوا كلش باللي فرنسا دولة عنصرية، تخدم عندهم 40 سنة 45 سنة 50 سنة يقول لك بيكو بيكو، هذه نعرفوها. بو غادي نتبعوا لي ديكلاراسيون اللي دارها داك البريزيدون تاع لا فيديراسيون تاعهم، داك الخنزير. سمعوا معايا شا قال. La Fédération française de football était interrogée sur les accusations de racisme de la part de Neymar contre le Marseillais Álvaro González. Écoutez sa réponse hallucinante. Sur un match, il peut y avoir des écarts, mais on est à moins d'1% aujourd'hui de difficulté. Il y en a eu. Mais vous savez, quand un black, pardonnez-moi, marque un but, tout le stade est debout. Très franchement, واحد fait le même racisme. Dans le foot en particulier. خونا واحد كحل كي ماركي البيت ستاد كاع، زعما ستاد كاع ينوض، زعما داروا فيه مزيه. كحل ماركا البيض وناض كاع ستاد، زعما داروا فيه مزيه. زعما هذه ماشي زعما ما كانش الراسيزم. ايوا شوف يضربها انديريكتومون. قلت لكم لي فرونسي عنصريين وكلاب كبار. زيد كمل. دروك نروحوا الرد تاع باتريك إيفرا. باتريك إيفرا راجل، باتريك إيفرا صار له كيما انيلكا كيما بنزيما. راجل وما يخليهاش في قلبه ويرد. راه رد عليه. هادي صافي 2 سيمان من اللي رد عليه باتريك إيفرا. بون لا ماشي هادي، هادشي. بغيت نحوس على الفيديو. هايلا. بون Et pourtant, il n'est pas raciste, mais tu as parlé comme si tu étais au quartier. Ouais, le black. Mais ferme-la. Et 1 et 2 et 3-0, mais ferme-la. Mais ferme ton bec. Et en plus, tu dis qu'il ne faut pas arrêter les matchs quand il y a les cris de singe. Mais c'est quoi? C'est notre couleur. C'est de la... Bah ouais, on est du caca, donc on nous respecte. Même le caca, on respecte mieux que nous, les blacks. Bah ouais. Mais là, Noël, il va falloir que tu dégages. Hein. Il va falloir, je suis désolé, mon petit Calimero, mais là j'ai perdu, alors là, tout mon respect pour toi. Pourtant, les Basques, c'est des hauts, c'est des gens solides, respectueux. Oh, là, mais là, t'as laissé même tomber tout le peuple basque. Non, Noël, là, I don't love this game. Ah non, I don't love this game. Et en plus, tu vois, je vais donner des exemples, je suis obligé, je suis pas une balance, hein, Noël. Mais là, quand tu me... اسمع هذه وشاطو، اسمع هذه au château. جمهورنا الرياضي وخوتي. اسمع. On reçoit raciste des lettres. Didier,
Mais bon, reprends tes singes et dégage en Afrique. Barre-toi avec tes singes, tes gorilles. Combien de lettres comme ça, mais on les cache parce qu'on veut pas que les joueurs aient... Mais moi j'en ai vu certaines. On reçoit même des رفد لي cartons سانج remplis de تاعك وروح caca. لافريك على ديشون Hein? ذاك المهدم Et بالفم. quand le président de la République... il رفد vient لي nous سانج voir au هادي château, زعما on هادو sait que ماشي l'équipe de France n'a ماشي من لا فيديراسيون ولا هادي سيبورتر فرونسي يا pas- on mange. باش ما نقولوش لي فرونسي خاطيهم لو راسيزم وكاع راسيزم Et à chaque fois que le président... il فرونسي سي دي ou, راسيست كمل كمل. politique, bah, là, tout changé. Bah, moi, j'étais assis là, d'un seul coup, j'étais au bout de la table. Où il y avait normalement Mamadou Sakho ou Bakary Sagna, beaucoup de sombritude, bah, il fallait changer. Bah, là, on mettait un Hugo Lloris et un Laurent Koscielny et le président au milieu. Mais on savait, c'était les règles du jeu. On est en France, on n'est pas chez nous. Et voilà, quand il y avait une photo du président, voilà, c'était mieux de voir un Hugo Lloris et un اسمع Koscielny اسمع à côté de lui qu'un كيجي Mamadou واحد Sakho. سياسي ولا رئيس تاع فرنسا Tu vois, c'est اسمع dommage, اسمع hein, كيفاش يديروا مع لي جوار افريكان ولا نورد افريكان ولا المسلمين اسمع. château. Hein. On sait que l'équipe de France n'appartient à aucun joueur, elle appartient au peuple français. Mais au moins, on a quand même des places attribuées, tu vois, quand on mange. On a l'habitude de se mettre à côté de ce gars parce que voilà, on a des bonnes relations, etc. Et à chaque fois que le président y venait, ou tu vois, des hommes politiques, bah, C'était le là, règle des jeux. changé. Bah, moi, j'étais assis là, d'un seul coup, j'étais au bout de la table. Où il y avait normalement Mamadou Sakho ou Bakary Sagna, beaucoup de sombritude, bah, il fallait changer. Bah, là, on mettait un Hugo Lloris et un Laurent Koscielny et le président au milieu. Mais on savait, c'était les règles du jeu. On est en كيما France, راكم on est سمعتوا pas chez nous. باتريك ايفرا لي ديكلاراسيون تاعها اللي دارهم صافي 2 سمان من اللي دارهم وعنصريه فرنسا تاع هي ما تعطيها لي فرونسي معروفين بالعنصريه تاعهم وشفنا شا داروا مع بنزيما على زال واحد فالبوينا فيه مترا شوف شا داروا فيه شكون اللي كان يلعب في الهو نيفو فالبوينا ولا كريم بنزيما شا داروا فيه مي كريم بنزيما ما على بالاش بهم دروك كو سوا كريم بنزيما ولا بن عرفه ولا سمير الناصري ولا كاع المهم داروا فيهم حاله وصاي داروا فيهم حاله لان لي فرونسي سون دي راسيست راستهم عنصريه 100 في الساعه. المهم هذا هو الرد على كسموه على هذا حسام عوار وصاي فيديو ما نعاودوش نهضروا عليه كاع هذاك اللي كسموه. حنا عندنا اللعابه تاعنا اوني فيير ديال الجيريان اوني فيير دافواغ محرز وبن ناصر وبن سبعيني وعطال ومبولحي وتو الموند. السلام عليكم خوتي، غدوه ان شاء الله غادي نتلاقوا في ملعب دورتموند سيغنال إيدونا بارك. سلام.